Lög um hópuppsagnir eru handónýtt plagg ef fyrirtæki sem skráð eru á markað geta hunsað þau. Þetta segir varaformaður samtaka starfsfólks fjármálafyrirtækja. 4% félaga í samtökunum misstu vinnuna í vikunni. Forsetakosningar fóru fram í Afganistan í dag í skugga sprengjuárása talibana. 3 féllu og 37 eru særðir. Formaður lögmannafélagsins segir of algengt að lögmenn séu samkenndir málum sem þeir reka. Hún segir vinnu Hreins Loftssonar sem lögmanns ekki endurspegla hans persónulegu skoðanir á málum. Stjórnarandstaðan og breska þinginu skoðar að leggja fram vantrauststillögu á Boris Johnson forsætisráðherra í næstu viku. Það geti verið eina leiðin til að forðast samningslaust Brexit. Hópur kvenna á Akureyri fer vikulega í göngu með það að markmiði að vinna gegn neikvæðum áhrifum streitu. Þær eru sannfærðar að gangan hafi góð áhrif á líf þeirra. Gott kvöld. Samtök starfsmanna fjármálafyrirtækja athuga nú lögmæti hópuppsagna í vikunni. Skráð félög í Kauphöll njóta ekki sérréttinda, segir varaformaður samtakanna, þegar kemur að samráði við trúnaðarmenn. Séu skráð félög undan þegi lögum hópuppsagnir, séu lögin handónýtt plagg. Starfsfólki í Arion banka, Íslandsbanka, Valitor, Landsbanka og Seðlabanka hefur verið sagt upp í september, langflestum hjá Arion banka 100 og 20-25 hjá Íslandsbanka. Í þessum mánuði held ég að hafi hátt í 150 manns misst vinnuna, svona cirka 4% af félagsmannum. Þannig að fyrir félag eins og okkar er þetta náttúrulega alveg geysilega stórt högg. Samtökin bjóð upp á margskonar aðstoð fyrir þá sem missa vinnuna. Það er hins vegar hvernig staðið var að stærstu hópuppsögninni í Arion banka sem stendur í fólki. Bankastjóri Arion banka sagði sjónvarpsfréttum í fyrra kvöld að trúnaðarmönnum hafi verið sagt frá uppsögnunum þá morguninn þegar fólkinu var sagt upp og vísaði því á bug að farið hefði verið á svig við lög hópuppsagnir og að líka þyrfti að fara að lögum verðbréfamarkað. Í lögum hópuppsagnir segir að samráð skuli haft við trúnaðarmenn og gefa þeim tækifæri til þess að koma framfæri sjónarmiðum áður en endanlega ákvörðun tekin. Þessa samráðu var samú ekkert. Það er ekkert sem segir það að skráð félag njóti einhverra sérréttinda og maður getur bara rétt ímynda sér eins og ef að kemur upp staða að til dæmis Eimskipafélag Íslands sem er líka skráð félag segði upp 120 hafnarverkamönnum. Það hefði örugglega ekki verið sagt að sama að það þyrfti ekkit endilega hafa samráða því að þetta væri skráð félag og svo framvegis. En af því þetta eru bankamenn þá má það. Lögfræðingar samtakana eru að fara yfir málið og eins er vinnumálastofnun að því. Ef að vinnumálastofnun segir að reglan sé skýr, nú þá verðum við bara að setjast niður og gefast upp vegna þess að þá er náttúrulega algjörlega augljóst að lögin hópuppsagnir eru handónýtt plagg. Þannig að þá þarf náttúrulega að fara að vinna því hvað ætlum við að gera í stöðunni. Stjórnvöld hafa ekki ákveðið hvernig á að innheimta veggjöld á höfuðborgarsvæðinu. Til stendur að fjármagna stóran hlut að samgöngu framkvæmda næstu 15 ára með veggjöldum. Samkomulag ríkisins og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðisins samgöngu framkvæmdir næstu 15 ára var undirritað á fimmtudag. Samkvæmt því á að verja 120 milljörðum í verkin, 45 milljarðar koma frá ríkinu, 15 frá sveitarfélögum og síðan koma 60 milljarðar annars staðar frá. Ríkið ætlar að selja Keldnaland og Íslandsbanka á næstunni en síðan á líka að leggja á veggjöld innan höfuðborgarsvæðisins. Nánari útfærsla á þeim hugmyndum hins vegar nokkuð á reiki og litlar upplýsingar fást þær frá ráðuneytinu. Rætt hefur verið að hámarksgjald verði 200 krónur og lægsta gjaldið 60 krónur fyrir hverja ferð en Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra ætlar að stofna hóp sem á að koma með tillögur að útfærslum. Ríkið horfir til Svíþjóðar og þá sér í lagi Gautaborgar þar sem hafa verið settar upp hátt í 40 stöðvar með myndavélum sem lesa bílnúmeraplötur eins og í Vaðlaheiðargöngum. Ökumenn eru síðan rukkaðir eftir á. Þessi kerfi geta verið dýr, bæði í rekstri og uppsetningu. Til samanburðar var sænska kerfið búið að kosta rúma 3 milljarða sænskra króna árið 2011 og stór hluti gjaldana fer í að reka kerfið. En eins og áður segir, liggur ekki fyrir hvaða hugmyndir íslensk stjórnvöld hafa fyrir höfuðborgina hvað þetta varðar. Myndavélakerfið er þó alltaf ódýrara heldur en mönnuð tollahlið. Stjórnarandstaðan á breska þinginu íhugar að leggja fram vantrauststillögu á Boris Johnson forsætisráðherra í næstu viku. Þingmaður skoska þjóðarflokksins sagði í dag að þetta gæti verið eina leiðin til að koma í veg fyrir útgöngu úr Evrópusambandinu án samnings 31. október.
Leiðtogi flokksins og forsætisráðherra skosku heimastjórnarinnar, Nicola Sturgeon, útilokar ekki að hún styðji Jeremy Corbyn leiðtoga verkamannaflokksins sem forsætisráðherra tímabundið komi til þessa. Frjálslyndir demókratar telja ekki að hann sé rétti maðurinn í embættið. Sjálfur kveðst Corbyn tilbúin ef kallið kemur. Absolutely. The normal process is that when a government collapses, the leader of the opposition is invited to form a minority government in order to carry through a specific and strictly limited process, which would be to ensure no crash out and to prepare for a general election. Talibanar drápu 3 og særðu 37 í sprengjuárásum víðs vegar Afganistan í dag þegar gengið var til forsetakosninga. Árásirnar voru gerðar á kjörstaði en talibanar höfðu lýst í yfir að þeir tækju ekki mark á kosningunum. Kjörsóknin talin minni en síðast og það rakið til harnandi árása talibana og hótana þeirra ódæði á kjördag. Tveir lögreglumenn og einn almennur borgari fórust í sprengjuárásunum í dag. Varnarmálaráðuneytið lýsti því yfir að 37 hafi særst. Þrír hinna særðu eru í lífshættu. Yfir 400 kjörstöðum var lokað fyrir í dag þar sem stjórnvöld töldu sig ekki geta tryggt öryggi kjósenda. Sumir kjörstaðana eru á svæðum sem talibana ráða yfir. Síðan 2001 hafa Bandaríkin og stjórnarherinn barist við talibana og fjöldi óbreyttra borgara hefur fallið. Eftir að friðarviðræður fóru út þúfur fyrir nokkrum vikum hafa talibanar gert fjölda mannskæðra árása. Ye watan kharab ast, ye watan barbad shuda, ye watan 40 sal jang dide va qablan hum mo dige nemikhoyim ba guzashta bargardim. Kostningarnar áttu upphaflega að fara fram í apríl. Þeim var frestað tvisvar þar sem kjörnefndir þóttu ekki nægilega vel undirbúnar og eins því friðarviðræður við talibana stóðu yfir. 14 buðu sig fram til forsetaembættisins. Ashraf Ghani, sem verið hefur forseti síðan 2014, sóttist eftir endurkjöri. Talið að Abdullah forsætisráðherra sé hans helsti keppinautur. Úrslit kosninganna verða ljós miðja næsta mánuð. Formaður lögmannafélagsins segir alltof algengt að lögmenn séu samkenndir umbjóðendum sínum í málum sem þeir reka og það sé miður. Það vakti athygli í gær þegar dómsmálaráðherra réð Hrein Loftsson lögmann sér til aðstoðar. Hreinn var lögmaður Björns Jóns Bragasonar fjölmiðlamanns í máli hans gegn Haraldi Jóhannessen ríkislögreglustjóra sem nú á borði umboðsmanns Alþingis. Í bréfi sem Hreinn sendi umboðsmanni sakaði hann dómsmálaráðuneytið linkind í máli Haraldar. En hann var ekki ámyndur fyrir að hafa sent Birni Jóni bréfi í tvígang á bréfsefni embættis ríkislögreglustjóra. Formaður lögmannafélagsins segir lögmenn alltaf þurfa að gæta hagsmuna skjólstæðinga sinna sem þýði ekki að það sé þeirra persónulega afstaða í málum. Hann ekki persónulega í þessum málum. Hafi hann verið í máli fyrir sinn skjólstæðing og gert einhver athugasemdir við störf Haraldar, eins og fram hefur komið, að þá það sá skjólstæðingur hans, sem að hans umbjóðandi, sem að var að gera þær athugasemdir. Og hreitt sem lögmaður engungu að gæta hans hagsmuna. Það lögmenn eiga bara rétt til þess að þeir verða ekki samkenndir sínum umbjóðendum. Það er ekki þar með sagt að þó lögmenn séu að vinna einhver störf fyrir hönd sinna umbjóðanda að þetta sé þeirra persónulega skoðun. Alls ekki. Og lögmenn eiga rétt á þessu að það sé ekki verið að samkenna þá sínum umbjóðendum og þeir eiga heldur ekki að samkenna sig sínum umbjóðendum. Fleiri kvartanir vegna framgöngu Haraldar Jóhannessen ríkislögreglustjóra eru til skoðunar hjá umboðsmanni Alþingis. Halldóra Baldursdóttir kvartaði til umboðsmanns í sumar vegna yfirlýsinga Haraldar í fjölmiðlum og í fréttatilkynningu á vef embættisins, þar sem hann hélt því fram að hann hefði ekki getað vikið lögreglumanni, sem var kærður fyrir kynferðisbrot gegn dóttur Halldóru, frá störfum á meðan á rannsókn málsins stóð yfir. Nefndum eftirlit með lögreglu komst aftur á móti að þeirri niðurstöðu að ríkislögreglustjóra hafi verið það heimilt. Halldóra segist hafa upplifað yfirlýsingar ríkislögreglustjóra sem þöggunartilburði og leitaði því til umboðsmanns. Norðurlönd hafa alla burði til að vera leiðandi í baráttunni gegn hlýnun jarðar, en það kostar mikla vinnu. Þetta segir nýr framkvæmdastjóri Norrænu ráðherranefndarinnar sem fyrsta konan til að gegna því embætti í nær hálfrar aldar sögu þess. Eitt helsta hlutverk Norrænu ráðherranefndarinnar að vera opinber samstarfsvettvangur ríkisstjórna Norðurlandanna.
og verkefnin fara því eftir því hvað ráðherrarnir setja á oddinn. Nú er það til dæmis sjálfbærni markmið en forsætisráðherrar Norðurlandanna hafa sett sér markmið að svæðið verði það sjálfbærasta í heimi árið 2030. Så det betyder är att främja hållbarhet och integration är det viktigaste i nordiska samarbetet. Leto Mogi var umhverfisráðherra Finnlands á árunum 2007 til 2011. Hún segir Norðurlöndin hafa alla burði til að vera leiðandi þegar barátta gegn hlýnun jarðar annars vegar. No, det är realistiskt, men det också betyder att vi måste arbeta väldigt hårt. Nordiska länderna har ju godkänt väldigt ambitiösa målen vad gäller att minska klimatutsläpp och så vidare. Men nu måste vi förstärka också våra gemensamma åtgärder för att kunna främja klimatvänlighet inom Norden men också utomlands. Och där spelar ju också innovationerna en viktig roll och hur kan vi skapa nya innovationer och sprida dem ut. Leto Mogi kom hingað til lands í síðustu viku og tók meðal annars þátt í MeToo ráðstefnu í Hörpu. Formennska í norrænu ráðherranefndinni sem stendur eitt ár í senn fer á milli hinna fimm norrænu ríkja. Leto Mogi er fyrsta konan sem framkvæmdastjóri ráðherranefndarinnar í hátt í 50 ára sögu nefndarinnar. Men annars har vi en väldigt jämn balans mellan könen vad gäller nordiska institutioner och sekretariat. Och jämställdhet är och förblir också en väldigt central samarbetsområde. Så på det sättet jag litar på att jämställdhet nu går framåt också i framtiden i Norden. Slökkvilið höfuðborgarsvæðisins var kallað í álverið í Straumsvík síðdegis í dag eftir að vegfarandi tilkynnti mikinn reyk frá Kerskála 3. Sökum eðlis starfseminar var útkallið sett í algjöran forgang. Það reyndist ekki vera kviknað í, heldur kom reykurinn úr einu kerinu í skálanum sem verið að koma aftur í gagnið eftir að slökkt var á honum í júlí, þegar ljósbogi myndaðist. Það tekur nokkra mánuði að koma skálanum aftur í gagnið. Fyrir í mánuðinum kviknaði eldur í rörum og útvegg í kerskóla álversins og mikill svartur reykur myndaðist. Pólverjar ganga til þingkosninga eftir hálfan mánuð. Undirbúningur stendur sem hæsti í sendiráði Póllands, en það von á yfir 1000 kjósendum þangað á kjördag. Þingkosningar verða haldnar í Póllandi 13. október. Yfir 20.000 pólverjar búa hér á landi. Kosið verður í sendiráði Póllands við Þórunnartún í Reykjavík. Kjósendur þurfa að skrá sig fyrirfram og verður tekið við skráningum til 10. október. Mælt með því að fólk skrái sig á vefnum, en einnig hægt að hringja eða koma í sendiráðið. Það var fleiri skráð sig nú, tveimur vikum fyrir kjördag, en kusu í síðustu kosningum. Do tej pory zarejestrowało się prawie 900 osób, a w poprzednich wyborach do Sejmu i Senatu oddało głos w naszej komisji ponad 830 osób, czyli mamy więcej już osób zarejestrowanych niż osób, które oddały głos w poprzednich wyborach. Aðeins verður hægt að kjósa á kjördaginn sjálfan og aðeins í sendiráðinu. Þar verða kjörklefar settir upp. Pólland meðal aðildarríkja Evrópusambandsins. Kosið var til Evrópuþingsins í maí, var kjörsóknin tvisvasinu meiri meðal pólverja hér á landi en árið 2014. Ræðismaðurinn segir að það sé aukin áhugi á stjórnmálu meðal pólverja. Sądząc po liczbie osób, które zgłosiły się do wyborów do tej pory i sądząc po liczbie osób, które zgłosiły się do wyborów do Parlamentu Europejskiego, które miały miejsce 25 maja tego roku, należy sądzić, że zainteresowanie jest wyraźnie większe niż w poprzednich wyborach. Również temperatura sporu politycznego przekłada się na większe zainteresowanie sprawami politycznymi, większe zainteresowanie obywateli oddaniem głosu i spełnieniem swojego obywatelskiego obowiązku. Nú bæði hægt að leiga raf, hlaupahjól og reiðhjól í Reykjavík. Leigan fer fram í gegnum smáforrit. Deilihjólaleigan framúrskarandi opnaði fyrir mánuðunum og með 100 hjól til leigu á 41 stað í Reykjavík frá Vesturbænum og austur í Laugardal. Leigan kostar 150 krónur fyrir hverjar 15 mínútur en 3500 krónur á mánuði í áskrift. Til þess að leiga þarf að hlaða niður smáforritinu Donkey Republic Bike og þá sést strax hvaða hjól í næsta nágrenni. Í gær var svo rafhlaupahjólalegan Hopp formlega opnuð til að byrja með verða 60 rafskútur í boði í 101 Reykjavík og norðan við miklu braut að Kringlumýrarbraut en svæðið verður stækkað þegar fleiri hjól koma til landsins. Fara má á hjólunum út fyrir svæðið en skila þar þeim innan svæðisins nema fólk vilji greiða fyrir að láta sækja það. Skila má þeim hvar sem innan svæðisins en leggja þar þannig að þau verða ekki fyrir vegfarendum.
Leigan fer fram í gegnum smáforritið Hopp. Það kostar 100 krónur að aflæsa hjólinu og leigugjaldið 30 krónur á mínútu. Reykjavík og Borg stefnir að því að veita fleiri hjólaleigum starfsleyfi. Hefur verið sólríkur og hlýr og veðrið hefur leikið við landan víðast hvar, þá sérstaklega síðustu daga. En Sólveig Klara Ragnarsdóttir, fréttamaður, hún við Hallgrímskirkju í Blíðunni. Já, fólk hefur furðað sig á óvenju góðu veðri undanfarna daga og veðrið í dag var mjög gott þó að sé aðeins farið að kólna. Það eins og sumarið liggi í loftinu þrátt fyrir haustliti. Hjá mér Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur. Hrafn, þetta óvenjulegur septembermánuður? Já, hann það, svona varandi hítan allavega. Þá var mjög hlýtt núna undanfarna tvo sólarhringa og sérstaklega fimmtudaginn. Og hitinn hérna komst í 80,5 í Reykjavík og það þarf að fara alla leið aftur til 1968. Það sem að mældist 80,5 líka 10. september og svo þarf að fara alveg til 39 það sem að mældist 3. september 20,1 eitthvað svo leis. Þannig að þetta gerist en þetta mjög sjaldgæft og það sem allir þessu var að það var mikil fyrirstöð hæð sem myndaðist í Evrópu hérna í síðustu viku. Og þarlendi dældist alveg mjög hlýtt loft langt úr suðri til okkar og svo fór hann í svona austlægar áttir og þetta hlýja loft lá eftir. Nú var sumar gott og hausti byrja vel, eigum við vona á góðum vetri líka? Það nefnilega erfiða spurningin, sko. Ég þór ekki að fullira það en síðasti vetur var mildur og við eigum kannski inni almennilega vetur. Svona það eina sem ég get sagt en það má segja það sé ennþá, það má nefna það að september ennþá talin suma mánuður á veðurstofunni þannig að þetta svona síðsumar og þetta mjög óvenjulegt að fá svona háa tölur svona síðsumar en ég held að segja ekki til veturinn. Nei, Hrafn getur ekki lofa góðum veðri með vetri segi ég en hann þarf að fara betur yfir veðri næstu daga hér rétt á eftir. Takk fyrir þetta Sólveig Klara. Og meira af veðrinu, það dregur smám saman úr vindi í kvöld og nótt, hæg norðlæg átt á morgun og víða léttskýjað en sumstaðar skýjað við austurströndina og smá skúrir síðist á landinu, hiti 6 til 12 stig að deginum og hlýjast suðvestan til, en líkur á vægu næturfrosti fyrir norðan og austan. Og eins og Sólveig Klara nefndi þá allar Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur að fara nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. En hópur kvenna á Akureyri fer vikulega saman í göngu gegn streitu. Umsjónakonur hópsins segja mikilvægt að fólk læri að takast á við streitu á heilbrigðan hátt. Bara komið ykkur fyrir bara eins og ykkur fyrst best að vera. Hún svolítið gott jafnvægi það sem þið standið. Hvað þátti í hug að sameina streituvarnir, útiveru, samveru og slökun. Þannig að þá urðu til gönguhóparnir sem heita gengi gegn streitu. Því það það sem við erum að gera. Anda vel frá. Í hópnum lögð áhersla á útiveru og hreyfingu, en einnig núvitundaræfingar. Það svona rosalega notaleg stemning í hverjum einum tíma, þannig ég trúi því eftir hvernig tíma fari allir með smá svona meiri ró í sér í burtu. Þetta hugrækt fyrst og fremst en ekki líkamsrækt. Þannig að ég gamla gigtar geitinn bara fer mér rólega og svo erum við með líkamsrækta konuna og við bara mætum sem flestum. Þær Elín og Kristín mæta í hverri viku og ganga með hópnum. Þær eru sannfærðar að gangan hafi góð áhrif á líf þeirra. Við förum alltaf á mismunandi staði en við kynnist bæjarlandinu vel sem ágætt fyrir mig því ég frekar nýflutt á Akureyri. Þetta minnir svolítið að þegar maður fer með börn sín út að ganga í staðin fyrir að vera alltaf að spana að þá maður að velta fyrir sér hlutunum og gefur sér tíma til að hugsa og svona. Ég get alveg mælt með fyrir fólk sem er í mikilli streitu sem flestir eru í dag. Hann engin gigtargeit, franski ofurhuginn Alan Robert sem var handtekinn í Frankfurt snemma í morgun. Eftir að hann klífraði upp háhýsi í borginni, lögregla beið hans þegar hann kom niður þar sem hann hafði ekki fengið leyfi fyrir klífrinu. Robert oft kallaður franski köngulagamaðurinn og notar aldrei öryggisbúnað. Hann hefur klifið margar háar byggingar þar á meðal Burj Khalifa í Dubai og Eiffelturninn í París. Þetta ekki fyrsta sinn sem ofurhuginn handtekinn. Og af fleiri ofurhetjum því ungar umhverfis ofurhetjur urðu til á verkstæði
og umhverfis hetjunar í Norræna húsinu í dag. Verðandi hetjur fengu þar tækifæri til að fræðast náttúruna og hvernig hlúa má betur að jörðinni. Eftir stutta fræðslu völdu börnin sér ofurkraft og hönnuðu eigin búning. Nýjar umhverfis hetjur eru til, ein af annari, tilbúnar að taka höndum saman og berjast fyrir bjartari framtíð. Og þá skulum við sjá hvað Haukur Harðarson með í íþróttum kvöldsins. Guðni Valur Guðnason keppti á heimsmeistaramótinu í frjálsíþróttum í Doha í Katar í dag þegar hann tók þátt í undanriðlum í kringlukasti. Var hart barist Evrópusæti og markakóngstitil þegar lokaumferð úrvalsdeildar karla í fótbolta var leikinn í dag. Og íslenska kvennalandsliðsins í handbolta bíður erfitt verkefni morgun þegar sjálfur heimsók Evrópumeistarar Frakklands mæta á Ásvelli. Þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Lögum hópuppsagnir eru handónýtt plagg ef fyrirtæki sem skráðir á markað geta hundsað þau, þetta segir varaformaður samtaka starfsfólks fjármálafyrirtækja. 4% félaga í samtökunum mistu vinnuna í vikunni. Forsetakosningar fóru fram í Afganistan í dag í skugga sprengjuárása talibana, 3 féllu og 37 eru særðir. Formaður lögmannafélagsins segir of algengt að lögmenn séu samkenndir málum sem þeir reka. Hún segir vinnu Hreins Loftssonar sem lögmanns ekki endurspegla hans persónulegu skoðanir á málum. Stjórnarandstaðan og breska þinginu skoðar að leggja fram vantrauststillögu á Boris Johnson forsætisráðherra í næstu viku. Það geti verið eina leiðin til að forðast samningslaust Brexit. Hópur kvenna á Akureyri fer vikulega í göngu með það að markmiði að vinna gegn neikvæðum áhrifum streitu. Þær eru sannfærðar að gangan hafi góð áhrif á líf þeirra. Þessu fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma í RÚV appinu. Verðið sæl.